Gott kvöld. Mörkin milli manns og náttúru eru undir á sýningu Heimis Björgúlssonar. Aldrei aftur eða er of seint að skiptum skoðun sem opnum var í tveir öfnum á dögunum. Dýr eru fyrirferðarmikil í verkum Heimis sem hann rekur til fugla áhuga sem heldtók hann í æsku. Bergsteinn ræddi við Heimi. Heimi. Heimir lærði myndlist í Hollandi en býr í Los Angeles. Hann hefur haldið fjölda einkasýninga á undanförnum árum og var tilnefndur til Carnegie List verðlaunanna árið 2012. Sýningin í tveimur hröfnum samanstendur af málverkum og klippimyndum. Það fer vel á því að Heimir sér sín í galleríi sem kennir sig við hrafna því fuglar eru honum eilífur innblástur. Þegar ég var lítið strákur þá var ég harð ákveðin í að vera fuglafræðingur. Ég var svona dálítið nörd með það. Fékk foreldra mínu til að fara í útilegu eldsnemma á vori bara í svona veðri, sko, upp á Mývatni til þess að vera akkurat á varptíma einhver ákveðna fuglategunda. Svo kom þetta aftur þegar ég fór að teikna eitthvað almennilega viti aftur. Þetta var eiginlega sama svona einhverju þráhyggju og ég fór að teikna fugla aftur. Í raun og veru eru þeir eins og metafórar fyrir það sem að manneskjur eru í verkunum. Og svo fer það að leiðast út í önnur dýr eins og við erum með asna og apa og fleiri dýr sko sem að koma síðan inn í þetta en því að við erum standa inn fyrir manneskjur og þá kannski sérstaklega mig sjálfan. Öll mín verk eru til þess að vekja upp spurningar. Ég vil að þú hugsir samband þitt við umhverfið þitt, samband þitt við náttúruna, samband þitt við hvort sem það náttúran út í garði hjá þér eða náttúran í heild öðrum löndum. Ég vil að þú, ef að þú kemur frá listaverki frá mér með spurningamerki hvað ég að gera, þá held ég að ég hafi náð einhverju svona ákveðnum árangri með verkið. Menntaður í Hollandi, býrði í Los Angeles í Bandaríkjunum. Hvaða áhrif hefur það haft á þig sem svona listamann að hafa lært og búið annars staðar? Mjög mikið myndi ég segja. Ég var ekki svona meðvitaður að ég væri íslenskur þannig séð fyrir en ég fór að læra í Hollandi. Og það var eiginlega út af því að umhverfið í Hollandi svo skipulagt. Það eiginlega hver fermetri skipulagður. Það eiginlega svona andstæðan eins og við Ísland. Ísland miklu óskipulagður að þú ferð eins og í gamla gömul þorp eða kaupstað á Íslandi. Það voru húsin eru b***an, sko, þetta. Svo flytti til Los Angeles fyrir tilviljun verði ég að flytja þangað. Og það er eiginlega miklu meiri svona samfélagshrærigrautur og það er allt einhvern veginn stangall allt á. En samt er það innan í einhverju svona alþjóðlegu umhverfi sem að einhvern veginn funksjónerar. Þú veist, það alltaf öllu hvort það gott eða slæmt. Og það hefur rosalega áhrif á mann. Sérstaklega með umhverfið, sko. Það einhver svona smá klikkun í gangi fyrir mann sem að manni finnst eitthvað mjög heillandi við Los Angeles og kannski við Bandaríkinu yfir höfuð, sko. Þetta svolítið, það má líka þessu við Rómaveldi á niðurlið. Og öllum bara partíð heldur áfram, sko.